I'm not saying that I don't, I guess. But like, Los tantos palitos son como de playas, he's just choosing to farm. I'm taking a walk, so if you want to switch up your clothes, pues aquí cuando haces algo puedes ir a una zona, una compañía grande. Yo tengo aquí ya compré una pizza. No, una pizza como ese que comimos ahorita. Pero ya venía con el huevo. ¿Qué hacen ahí? Pues es la vez. más que no sé. Lo sacas del refrigerador, sacas de la bolsa y lo pones. Compré una moto. Voy a, por ejemplo, del banco al centro. Y ahorita en el DF, no sé si todavía está en las casas con carritos, hablando como a 4 pesos. Están hasta no, el motorcito yo, por ejemplo, el mío no suena, nomás tengo vibrador, una caca,